Þeir það verið svona samt um álinn manna með þessi hálfsvektir að nýti ekki öll þessi færi bara að vinna þetta? Já, allan að eftir seinni áleikinn, þess að með að kunni fyrir áleikunum þróa þess að veldi ég séum bara sáttum í stig en við horfum á færin sem við fengum í seinni áleik það var náttúrulega bara mjög svekkjandi að skora ekki fleiri mörk. Hvernig leita á svona varamann og bennum þessi mörk sem við gefum hann í fyrir áleik? Hvað sérðu? Þessi mörk sem við fáum á okkur? Það snúði ekkert, við vorum ekki það slæmir varnarlega þótt við vorum 2-0 undir, þetta var bara sama hlaupið, sama markeðilega í bæðiskeppin og á móti góðan liðum, á móti góðan leikmannum, það var þess aðeins en svona, eins svona kannski eins stautt á þetta var í fyrra áleik, þá var þetta bara eitthvað frábærskemptin í sinna áleik. Nei, eitthvað, viltu ekki spyrra? Ég hef bara staðan á það, hvað er staðan? Þetta er bara mjög fín, bara ná æfa vel í vikunni. Bara líður nokkuð vel, það er svona ekkert sérstakar aðstöð til að koma inn á í minnist tveimur fyrir bakið en líður bara fínt og vonandi á morgun verður við ekkert svona reaksjón eftir leikinn. Mástu svektur að byrja leikinn á bæn? Já, það má við alltaf spila alltaf leiki, en ég skildi á þessu máli að mista á tveimur leikjum og náði bara að æfa, minnum mig föstudag og laugardag fyrir Breiðabliksleikinn. Þannig að þetta var svona fyrsta heila æfingavikan eftir að mista á tveimur leikjum. Bara svona fínt að koma tilbaka rólega. Ná, það meina eftir, þú ert þetta með sig að hólfsvo eftir að hafa ekki unnið að þá er þetta stig gott upp á það að við erum þrejum stigum eftir toppliðinu Tyrkjum sem kemur hérna á mánudaginn, þannig að við getum komið okkur í býsna góða stöðu. Já, með að við, eins og ég segi bara, með hvernig staðan var í hálfleik, með hvernig leikunni þróaðist í fyrir hálfleik, þá var frábært stig og það er undir okkur komið núna að vinna leikinn á mánudaginn og þá hérna breytist staðan öruglega og vonandi í riðlum. Bara heilt yfir að verða gott stig með hvernig þetta leit út eftir 45 minnur. Völlurinn virkaði grjótharður, hvernig var það að spila og svo að minna? Sko að þetta undir lokinn þá var orðið frekar hart sko en ég held að í fyrra áleik þá gerði þau nokkuð vel að haldi þessu svona nokkuð mjúku. En það bara erfitt starf sem vallamennum vinna hérna en ég verð ekki að það er að gera mjög góða vinnu og einhvern veginn að hafa þetta bara leikfært og eins og bara verður neða góður með að við hvað er kalt úti. Klára að byrja á mánu? Já, vonum það, eins og er allavega.